Hello, ripengrang, dikiming good morning, gimiknan mo. Anga da·o pringoni 5 baji ong·namengaha, chakatiming da·maming brush ka·eming. Ia hal gamna niming re·baengjok, ia nibo nanggol jualko chiliming. Dikiming matchude apalon donga, ia angni hal gamna am·gipa sepangon donga matchude. Dikiming anga da·o apalona sokaha mo. Ia nibo na·simang niangbo mo, maikai ching donggipano hal gama. Dikiming ching donggipano on·tisa dingtang kal·a aro hal gamarangba, dikiming na·simangna mesokanggen. Dikiming da·o anga matchuko ra·naanggen. Ia da·o anga apalona sokaha mo. Dikiming da·o 5 baji ong·namenga, 5 bajioni da·o start ong·gen mo. 5 bajioni start ka·a, ia ching donggipa biapode hal gamna. Dikiming na·songchi baita bajioni baita bajiona gama mo. Dikiming 5 bajioni 9 bajiona gamgen mo. Dikiming 5 bajioni 9 bajiona gamgen, aro ja·manba do·ba 1 bajioni 4 bajiona gampila aro hal gampila mo. Dikiming da·o anga iako nanggolko donchengna mo ripengrang. Iako donchengna na·simang maini jakkala chingade nanggol aro jualni jakkalaia. Na·simang comment-o aganatbo ripengrang, na·simang maini jakkala mo. Dikiming da·o anga matchu ra·na re·chengna mo. Matchude ia chel·ja, ia sambaon donga matchude. Mangsa ia, mangsa ia. Hai uarang matchu niatbo ripengrang, hai uarang matchurang. Hai uarang matchurang. Da·o anga matchu ra·na re·chengna. Ia nibo ripengrang, hal gamengaha anga. Da·sian gamengjok niba aba chona chona mobile na saksan ong·e man·dikenga. Angni jikkoba re·bakujaenga. Dikiming bia breakfast tarienga aro. Dikiming bia re·bajukosa, bia name dike na·simangna di·e mesokatnok mo. Da·ode anga saksansa. Da·sian anga uiade uiengjok. Indiba man·dikana anga video ka·kujaengachim bo. Aba hala uinaba changja bang·a mo. Ianode pala ra·eming hal gamja aro dikiming ro·emingsa round dakemingsa hal gamaia. Ho. Ha·ba chona chona juguna. Ua selumo. Ban ha·palen chona chonpet. Ja. Aden ong·maha. Kosakchide rakan diba ianode an ong·maha ro. Inde chijimi dongenga, chi dongpenga, dikiming an ong·maha mo. Dikiming ianode namaijok uina. Sida hoi. Sida. Hai, ripengrang, dikiming da·o angni jikgipa breakfast ra·baha aro. Maiko song·e ra·ba naming? O, ia mimilko song·a aro dikiming na·tok bajia aro dikiming na·kamko chutney ka·a aro. Do na·simangna mesokatna mo. Da·o bia breakfast ra·baha kam ka·eming ma. Da·o kam ka·eming neng·takenga, mi cha·na am·enga aro mi cha·eming do·ba hal gampilgen mo. Inibo matchukode en·cha dona, dikiming da·o chinga ia apal ra·nao breakfast ka·na am·enga aro. Na·simangna mesokatna breakfast-ko maimai donga mo ripengrang. Ia niangbo na·tok donga, mijal ra·bagipa na·tok, dikiming. Aro iade na·kam chutney ge·sade, dikiming mimilko, mimil gitchakko aro mimil gipokko mix ka·emingna baji ra·ba aro dikiming da·o chinga breakfast ka·gagalna mo ripengrang. Ha·palo mi cha·na dakpile an·senga, hal gamiming ha·palo mi cha·jugomo. Pringoni chakate bai hal gamiming ha·palo mi cha·jugo dakpile an·senga. Inibo dal·ano cha·engjok ong·ade, binode chonpengano on·jok chonano. Cha·na rakja bede. Angasa kam ka·eming cha·na rakenga aro. Cha·na rakjeming bede ram·preta. Namaia mimil bajiaming aro dikiming na·kam chutney de toman cha·a. Mo na·simangba mimil bajiming na·kamko chutney ka·e cha·e nibo. Dikiming chinga ripengrang breakfast-ko cha·gagalna mo, cha·eming do·ba hal gamna nangpilgen mo ripengrang. Na·simang video-ko niangbo bon·eming mo. Ya? Ha. Mura. Indakeming ia nibo ripengrang, ia nanggolni inggipa bi·aharo iano donggipamo, iano donggipa gantongmo, ino gantong ru·gipa bi·aha. Ia ma·su katimingmo, katiming bi·achok, salrikachim uno bi·chilakaijok ia nibo. Da·o iako anga tarina am·engaro. Ia nibo. Ia bi·aharo, ianoni bi·aha indakeming. Ia china ru·achimbamo, ia china ru·achim indakeming bi·aha. Da·o iani tong·sa ia. Ianoni bi·aha, nibo ianoni bi·aha. Indakeming da·o ia gantongko anga iako da·o bini exchange-o tarina am·engaro. Indakeming da·mangmangsa hal wata, hal wataba ru·utkujamo. Indakeming da·o uko tarina nanggen. Salba ding·enga. Da·oba an·tamo da·oba hal gamtaigenro. Indakeming an·tamona hal gamnare dongjahamo. Indakeming anga da·o iako tarina am·engaro. Indakeming mo ripengrang. Iako tarigen da·o anga. Indakeming ripengrang ia nanggolni gantong bi·ahamo, ia bi·ako anga da·o tarina am·enga, da·o tari dongenmo an·tamona, an·tamo hal gamna nanggenro, na tarina am·enga, indakeming da·mangmangsa hal watachim, salba rakenga ia nibo chingninode, da·alde, mijalrangde sal ka·sinachim, mikka wachim, indiba an·tamode mikka re·bagenkon, indiba da·alde salba rakengamo, unigimin alba wataijok, indakeming an·tamode anga da·oba an·tamo uitaigenmo, ia gantongan bi·aha. Ia gantongko da·o anga tarina am·enga. Indakeming da·o tarieming dongen an·tamona da·ode rest ka·engamo neng·aha hal gameming. Indakeming ripengrang da·alnade iasanmo. An·ching da·oba gipingipa vlog-o na·simang niangna man·gen. Anga nama namako mesokatgen. Na·simang channel-ko subscribe ka·e donbo aro video-ko namnikode video-ko like ka·bo. Gimik na·an. Bye bye.